Wajib Umrah putaran ketiga atau pemantapan PT Annaba Internasional Cabang Sidenreng Rappang, segera kita mulai dengan mengajak hadirin dan hadirat membaca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, duyufullah, duyufur rahman yang kami hormati, insyaallah pada sore hari ini kita akan mengikuti manasik pemantapan serta pembahasan teknis keberangkatan kita menuju Makassar, kemudian Jeddah, kemudian Madinah, dan selanjutnya ke Mekah. Untuk itu, selanjutnya mikrofon kami serahkan kepada pimpinan PT Annaba Internasional Cabang Sidenreng Rappang, dalam hal ini Ayahanda Haji Muhammad Asri Kasman, Lc. Kepadanya disilahkan. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina ila yaumiddin, amma ba'du. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, Bismillahirrahmanirrahim, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisi, al umratu ilal umrati kaffaratun lima bainahuma. Wa qala aidan fi hadisin akhar, sa'ilan ashabahu, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ara'aitum law anna nahran bi babi ahadikum yaghtasilu fihi khamsa marratin fi kulli yaumin wa lailah, hal yabqa min darnihi syai'un?" Qalu, "La ya Rasulullah, la yabqa min darnihi syai'un." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa kadzalika shalawatul khamsu tamhu bihinna as-sayyi'at." Sadaqallahul adzim wa ballagha rasulul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu sekalian, calon duyufullah, duyufur rahman, sore hari ini adalah pertemuan sesi ketiga manasik kita, sekaligus merupakan terakhir di tempat ini. Namun, insya Allah, di Madinah kita akan manasik, di Mekah kita akan manasik, di Madinah, di Mekah, setiap ada rencana, setiap ada program untuk kita bergerak, maka itu terlebih dahulu diawali dengan pengarahan. Tiada gerakan tanpa pengarahan. Saya ulang, tiada gerakan tanpa pengarahan. Kenapa? Karena gerakan yang tidak didahului dengan pengarahan, hasilnya nihil. Apa yang kita mau lakukan? Mau ziarah, bagaimana caranya? Apa yang dipersiapkan? Kalau tidak ada pengarahan, maka itu hasilnya tentu akan nihil. Jadi sekali lagi saya kembali bahwa iye arewengngewe manasik yang ketiga sekaligus terakhir di tempat ini, di perjalanan nanti di Madinah, di Mekah, tetap kita akan mengadakan pencerahan, penyampaian-penyampaian informasi. Saya dari tempat ini memohon kepada Bapak Ibu sekalian bahwa aja tamatekko yundang lao pertemuan. Di? Aja ta, iya. Kadang maki, kalau dari itu sedekah, ya, pertemuan, mana pertemuan, pertemuan si. Kursi pertemuan, pertemuan si. Nah, itu kira-kira tamakkoro matu di. Karena saya pribadi, dan insya Allah ini akan diturunkan ke bawah generasi, tidak ada gerakan tanpa pencerahan. Berdasar berdasar kepada "Man lam ya'rifit tariqa yurisu ta'ban." Barang siapa yang melaksanakan sesuatu kegiatan, nigi-nigi jamai siddi jama-jamang, na de' napahangi lao-laona jama-jamang na jamattui, maka tania assele'na maega, tapi tekkona battoa. Besar sekali pengorbanan, narekko ijamai siddi jama-jamang, na de' nipahang laona ni jama to. Iko iya isu macca dipanre bessi, mesa itania onronna itappa, nalai utappa. Rugi toni waktu. Itu urusan dunia, apatah lagi ini adalah urusan akhirat. Sekalian, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Naseng ya Quran Puang Allah Ta'ala, nah, pada mabbokokki, sikanja-kanjana bokong untuk dipersiapkan menuju satu tempat yang tidak satu orang pun menolak untuk menuju ke sana. Entah besok, entah lusa, Allah Ta'ala a'lam bissawab. Jadi, Bapak sekalian, sekali lagi aja tacau yundanga, okko tede Madinah matu, selama memungkinkan kita tempati itu onroangnge manre, restorangnge, selama memungkinkan untuk yunri pertemuan, saya undangki ke pertemuan. Aga yaseng selama naelorengngi, karena terkadang restoran itu yang lazimnya iyamiro biasa wedding yonri pertemuan restorangnge. Tapi ko mega ladde'i tau koro hotele'e, maderri iro petugas restorangnge, tidak ada waktu. Meko tu pengajian, meko pencerahan, lettu tette 5, pura tette 6 matu mesi manre tau manre wenni. Jadi desina, ya, tidak ada waktu. Ya. Jadi ko makkero matu kondisinna melo ladde ka pertemukan manekki na de nelora petugas restoran, insya Allah ko ki pelataran Masjid Nabawi. Melo ka pertemukan ki. Ya. Man lam ya'rifit tariqa yurisu ta'ban. Manrasa-rasa bawangngi korbangngi. Rekki jama siddi jama-jamana de nipahang Allah. Nah, baik, Pak sekalian, insya Allah paling tidak nanti di Madinah sekali pertemuan, nanti juga di Mekah sekali pertemuan. Baik, Pak sekalian, jadi hari ini adalah hari ketiga kita manasik secara formal, sekaligus terakhir di tempat ini. Waktu kita tidak terlalu banyak pada sore hari ini karena sekarang sudah 4.30 mungkin ya. Padahal depa, andaikan ini tu melo maggalung, depa napurai rakkala maneng. Depa napurai rakkala maneng. Na iyaro yasengnge maggalung tenia rakkala bawang. Irakkala, isalaga, igalenrung, idompe, yasenna igello, igello, ipametti, nappa ibecci, nappa iyaga, nappa iyaga. Lino mopa ero, Pak. Lino mopa harus pasti makin. Ini adalah amalan akhirat kita, ya. Bagaimana perbandingan dunia dengan akhirat? Makanya panditata, kumeki bandingkan lino akhirat, tapacuru pajjellotta okko wae tasi'e, nappa takka menre, iyako engka mitti iyaro pole ku pajjellotta, iyanatu mitti pole ku pajjellotta lino, yenangi akhirat iya tasi'e, Bapak-bapak sekalian. Jauh sekali perbandingan antara dunia dengan akhirat. Karena itu tidak ada jalan kecuali tattunru-tunruiwi pasipulung amala madeceng, de napeddi pada-pada allalengeng temmaka lampena nabokong manipi, ya. Tania tu makkeda de napeddi pada-pada malere pakkatenni nabombang maraja, passompa itu. Ya, passompa itu. Ye kue di umat sellengnge, iye yang orang beriman akan bahagia di akhirat. De napeddi pada-pada malampe allalengeng nabokong manipi, Pak sekalian, ya. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Eh sahabatku, kira-kira maga tangnga tapodangnga gere, yeko engka di antarata tu engka salo okko yolo bolana, yero saloe wennai bolae no iddi wekka lima siesso siwenni, Kira-kira engka mopa garainna monro iro punnae bola, engkai salo kiro bolana monri dio. Makkeda sahabat, "La ya Rasulullah, la yabqa min darnihi syai'un." Degaga narainna. Mo idi Ugi makkutu akkadua mi haddio ele areweng. Alhamdulillah, de to gaga rai uku takkale. Apalagi ko kalima ki dio. Namo oli mi satu ni malompe-lompe. Makkeda Nabitta, "Sahabat, makkuani tu lao-laona yasengnge sempajang lima wettu, itu sempajang lima wettu passussu dosata. Akkalimaki siesso siwenni massempajang, bettuangenna akkalimai siesso siwenni ilullu iro dosa-dosa yang sudah terlanjur kita laksanakan pada hari-hari sebelum hari ini." Mulai tasalai bolata tunangnge dalam perjalanan ke sini, engka sikapa mau seddi. Tidak nanti. Nah, iyanae Bapak Ibu sekalian, iyanae melo iupayakan, purani urampengaki makkeda, iyaji tu sitongenna umrae, de nacau egai kanja'na ri lalenna haddese'e, de nacau egai appalanna sempajangnge sibanding umrah. Apa iya ko iya umrah, iya mero pura rampe ko ya, al umratu ilal umrati kafaratu lima bainahuma. Umrah yang satu dengan umrah yang lain penghapus dosa antara yang umrah ki iyewe, jalan setahun, 2 tahun ke depan engka si dosa, lao siki umrah, iyami nasussui. Iya paji ko sempajang lima wettu, na padahal ko tu diwe kalima selalenna siesso siwennie. Ya, saya yakin lo pada di mana tentu purani engkalinga ro to. Alhamdulillah, dakwah di Sidrap itu, dakwah di Medan itu sudah banyak, tentu purani engkalinga. Engkalinga siseng, wekka dua, wekka tellu, pene wekka mega engkalinga, pene marilalenni iyaro kada, oh, katonga je palinasa Nabitta makkuae, gangkanna insya Allah mancajini tau mateppe, meloni macinrolaiwi apa-apa saja yang disampaikan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana sempajangnge we. Nah, jaji makkeda kamaki idi tu najika paju tu massempajang, pa memuki lo gintai. Memuki lo gesoi. Ya. Sempajakki sebelum riassempajangi. To? Assempajakki sebelum riassempajangi. Assempajakki ri munrinna Pu Imang sebelum assempajakki ri yolona Pu Imang. Assempajakki ku yolona Pu Imang. Ih, pasenna Nabitta, pasenna tu maccata panrita, mappakainga laki, di kalaki, pakanjaki wi. Kanjaki. Salatlah sebelum Anda disalati. Nah, jadi meki jokka matu tu, tasalai bolata sempajang memang. Ya. Sempajang aga senna, sempajang musafir, sempajang perjalanan. Ya, uko siki matu, namo puraki uko bolata, degaga jana narekko deceng ipakkoling-koling, pakkoling-koling. Namo mani engka bahasa tu cedde-cedde iye makkeda, deji nengka nakkuatu Nabitta. Saya pribadi de upaulle pake iro makkeda iye maneng najamai Nabitta ijama, sininna de najamai Nabitta aja maneng naijama. Paka tu makko ka makko makkoro. Aja najama pigau, de napigau Nabitta. Belaini aga napisangka Nabitta, nangkapo aga-aga ji, de to nasurangi Nabitta, de to nattewi. Aga ni gauri makkuero? De to nattewi. Malampe riwayat, de ko meki curita, malampe je cini no teppuangi. Dua sahabana Nabitta, lo malleppe Idul Fitri okko aggolokangnge. Lapangan bahasanya, medan. Iyaro ciddi lettu le yolo lebba sujadana natudang. Iya tosi ro ciddi lettu i lapangangnge nalebba sujadanna, nappa massempajang dua rakang. Nasaba napubiasangi. Makkeda ji ko lo ka onrang massempajang masigi, na tellu massempajang, pada kerja masigi dua rakang. Pada di to? Aja tatudang sebelum kita salat. Makkampareng iro nangke ko seddena. Hei, diji nassempajang tau pappa karaja lapangeng. Nakkumi lapangengnge, logis juga kan? Nala tu akkalang. Tapi makkeda ero ciddi, insya Allah, de nacallaka Puang Allah Ta'ala ko akhirat gara-gara sempajang upigau. Masa mi Puang icallaka. Ilalenna sempajangnge aga upau, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nigi-nigi baca siddi hurupu Akorangnge lolongengngi siddi appala, siddie palleppi mancaji 10. Bismillahirrahmanirrahim, siaga hurupu ikali 10. Masa mi callaka poi gara. Jadi, itu roca'na makkokkoe sesa tu. Iyana napegau, Nabitta pegau, iya de napigau, iya de pigau. Jadi saya tidak mau terlalu masuk di situ ya. Nah, jadi ya itu ada ranahnya bapak-bapak sekalian. Intinya, massempajangngi aku mula kata salaiwi, lettuki matu kemeki menre otoe, ke massempajang musafir si. Pada-pada mui iyaro tajamai ku bolata, jamai matu okkoe. Assiliangenna, iya ku bolata idi mi sendirian ki aleleta. Iya pokokki berjamaah ki. Oke? Tette siaga kuro, tasalai bolata. Idi mani nonroi, yang jelasnya minta kehadiranta di sini jam berapa? Jam 5.30. Taulle mo kira-kira? Iya, taulle tak taulle, takakile taulle. Insya Allah, la taqulanna li syai'in inni fa'ilu hadza gadan illa an yasha, illa yasha Allah. Aja laloki nangka pauwi makkeda meka makkoe, narekko de tapaccinroleiwi insya Allah Ta'ala. Iyanaro napabbicara tomatoatta riolo, iya bakkatenni masa iya bicaranna tomatoatta riolo, makkeda ko dicau'i ko napilui Puang Allah Ta'ala. Meni tu lagi ero bahasa makkokkoe. Pangkani tali ronrong-ronrong, ya aja na mupegau, ya aja mupegau. Aja na kali pigau na kanja mal pigau tomatoatta. Ko dicau'i ko napilui, mi pa na makanja, Pak, sarana tau riolo. Makkokkoe mangka macam cedde mabbasa Ara, melo ni mallagamana melo ni nabbasa Ara, jangan. Nah, jadi insya Allah sempajang musafir ku bolata, insya Allah salat musafir di sini. Magi tu massempajang, tu massempajang kue, niga na missengi engka nange cuppe-cuppe, sope-sope, bangka-bangka ukurna ka bolata, kita teppa-teppa ni, pasukku-sukku. Ya, mari akattai. Ya. Tapi ko sukku ni ukur sukku, ke sukku tambah sukku. Ih, lebih ni sukku nah. Daripada si sope-sope ukurna dini jiji dini teppa-teppa ukur. Ini nah, selesai pengorbanan ni, siaga iwaja, juta-juta iwaja ini nah. Jadi sukku-sukku, itulah Annaba. Siapa kita? Annaba. Sekali Annaba, tetap Annaba. Insya Allah. Sempajangnge, okko bandarae tu massempajang si. Sempajang aga ipigau? Sempajang jamak takdim kasar. Jamak kasar takdim. Jamak ipasibawai, kasar iponcokiwi, takdim ipallaiyyoloi. Makana itu gama lampe seddingnge. Tapi yakin nggak pada matasa nih itu makkuero. Alhamdulillah kita sudah kerjakan. Magai nasaba iyaro kappala telluttu iko dicau iko napelui Puang Allah Ta'ala makkoli si bahasana nene. Iko bahasana Qurangnge, insya Allah luttui kappalata tette tellu. Tette tellu arewengnge. Ya. Jaji insya Allah ko bandara matu ipandang, tullau na konro sempajang, sempajangi majjenne, nappa tu majjenne, pas sempajang, sempajangi, yalani dua rakang loro, nappa ipatterru dua rakang asara, jamak takdim kasar yasenna, insya Allah. Iko selesai ni loro asara, iya sirengko ku pikirangnge, magaribikku pi, issaku pi. Ih, kanja'na umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya tuli engkae okko pikiranna, loroku, assarakku, magaribikku, issaku, subuh siro matu ko purai. Ya Allah. Insya Allah ahli surga semua. Ahli surga. Makkeda gurutta Pukali, tania nasaba megana amala natama te suruga, tetapi aga nasaba aderenna gaga dosana. Ya, aderenna gaga dosana. Magiro anana silalona jaji nattama suruga, matteru tama suruga, na de nengka nappuasa, de nengka nassempajang, oh, de gaga dosana. Iko meki tama suruga, paccingi dosae. Aga nawedding nassabari paccingi dosae? Pigau'i sempajangnge, pappalolong sama dosae wekka lima sessuanni. Jadi harus salat. Makkeda maki, ya, jadi jolo itu nakapa tu massempajang jolo, panemu kilo Mekah. Ini dah itu sempajang. Bangi pangobina Puang Allah Ta'ala. Bangi pangobina Puang Allah Ta'ala. Tentu malingi ya, mau bikin lo madeceng. Baik. Jaji, luttu kappala gatti tellu ko diceng Nabi Puang Allah Ta'ala, kemudian ittana kappala luttu lo watta kurang lebih 11 jam. Iya. Biasa muki itu udah 11 jam. Memi lo Mekka mana kalettu Palu. Aya sepalu mappalu ri, natarik tentu dah. Tudang ni, tudang. Tapi tingerang ya, masih kamaki maka biar, terutama yang kecil, apa iya ko yang besar kakaki le aja na yolo. Napa tu mereppa seddi, kumir maluppu ni tiap biar. Yarega sebelum menre pesawat matu, lo meni sappa isi ukkuru bandara Juppandang. Nah, iko memang ki buang air kecil, insya Allah. Tacermati mani bawang, oh, ternyata de to naga atau ukur WC, kamu kita nak tapi kan masuk. Takakelai, de tu napada ku bolai, kade tuttamana, tallagana mana, serrena. Di situ ya, tidak dibenarkan buang air kecil di lantai, ya. Tempat tuji ukur, anu, nasaba aga dikhawatirkan berbahaya, air, strong, kabel. Ya, nauzubillah, doa aja kejadian sari kappala gara-gara ada air menetes. Nauzubillah, ya. Baik, Bapak sekalian, jadi ku pura assara loro, lau loro assara, magaribi sisibawa isya. Iya ko okki mai, iye pura wettu assara tette 3 kapang makkukua di. Siap jam mani magaribi, 3 jam mani. Jadi iya ko makkappalani matu lawattang, makkeda kammaki purani massempajang loro assara nangnge, nadapini 3 jam makkappala, tamani ro magaribi, mena massempajang magaribi, de tu nakkoa. De nakkoa. Kira-kira sampai 7-8 jam setelah nanti kita terbang dari Makassar, baru masuk waktu maghrib. Sebab ilellungi matanna essoe lo watta, malampe wettue. Jadi, taikuti mani bawang, yang jelasnya kita laksanakan sholat maghrib dan sholat isya sesudah sholat duhur dan sholat asar. Engka siddi wakkitaureng, tapi macinna tokka malai ro makanja. Aga iyaro meki malai makanja. Makkeda lettupi matu masigi'na Nabitta ko Madinah tu massempajang magaribi, massempajang isya. Kutanaiki gere aga kanja'na iyaro? Mega pelana. Ha? Weh, accana jamana annaba. Siaga eganna? 100 kali. Ha? 100 kali. 1000. Engka 1000 pi massempajang okko mai he. Sisami okkoro, makanja mopi ro ciddi okkoro. Nah, jaji ko okko pi tu massempajang magaribi siddi, issa dua, 1000, 1000, 2000. Akka 2000 ki massempajang okko maiye, massempajang okko yase pesawat e, akka cicami, akka dua mi okko massempajang. Iyanaro tinjau ro. Jaji engka seddi laleng atikku makkeda, lettu sisapi masigi'na Maditta ri Madinah, nappa tu massempajang magaribi sibawa issa. Kira-kira aga wakkitauna? Iyaro akkitaurengnge aja kamma depa tu lettu Madinah, depa tu massempajang magaribi, depa tu massempajang issa, tamani subue. Iyana yasengnge itu massikolo ku pesantrengnge, wenninna sining, meki male sunna sining, tommoto natetti 3 masara-masara. Puraki manre, matinroni. Tetti 7 mani natommoto massempajang. Jadina riaseng ipatuji sunna e nasala. Imeloki mega, ternyata maegana justru riappeang. Ini nanti akan kita kondisikan. Ya, kita akan kondisikan. Kalau memang memungkinkan, kalau memang kita ragu untuk bahwa nanti di Madinah kita salat, kita salat mi di pesawat supaya masija selesai, masija aman toh. Apa nama, insya Allah kita juga menuju ke Masjid Nabawi di Madinah Al-Munawwarah. Nah, sekarang iyaro massempajangnge okko kappala'e, de napada ko tu massempajang ko masigi, ko maiya, ko bolae. Aga de napada, iyanaritu kokkoki kappala'e, de tu tu majjenne. Tapi engka passellena jenne'e, yaseng tayammum. Fa illam tajidu ma'an, fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiban. Ko meki massempajang ajjenneki, tapi ko degaga wae wedding ripake majjenne, dan pembahasan yang lebih luas lagi, lettekki selle jenne'e nasaba mattayammungngi asenna. Ko meki bahas malampe ero, de genna wettu matu, nasaba depa tu lettu Madinah nacappu wettu. Yang jelasnya, kokkoki kappala'e matu massempajang magaribi isya dengan perhitungan as-salatu ala waqtiha, ay ala awwali waqtiha. Maka itu maca tapanrita isengnge as-salatu ala waqtiha, nakkattai pammulanna tu makanja. Jadi, ko takko engkana informasi pole petugasna Lion Air, makkada sudah tiba salat maghrib, pammulaini mattayammung ni natu massempajang magaribi sibawa assara. Assara. Tadi tu ni kita siliwa-liwa. Tudanni makkuwae, engka to kadera ku ilota, engka to kadera ku menritta, nulle kapang 40 kadera yolota, iko 40 kadera yolota, iko ni iko na kappala'e monro. Tapi ko dua mi kadera yolota, iko ki monri na supirina kappala'e. Iko ko ki tengnga-tengngana matu 20, 25, pannina yonroi. Kega talebbi monrinna supiri atau pannina atau ikko? Alhamdulillah. Lettu memang ni 10 loki. Jadi, magi upawie takkani limatta taparapai ukur lekke'na kaderana tau yolota. Kaderana tau yolota kan? Engka lekke'na pura monri. Taparapani limatta makkoe. Tapakkiri limatta, tabe. Ya. Jadi bayangan tadi kaderae okko yolota. Ya, iyaro nrite sanre yolota. Ibalenna i okkoro, nappa ibali limae. Ya, pada ko berdoaki, ya. Nappa igettanni lokko linrota. Gettanni lokko linroe, ya. Nappa legettanno lettu okko sadatta. Nala rona mata, nala inge'e, nala bibir e, lettu okko sadangnge. Iyanaro yaseng siddi papa. Menurut bahasana itu kita ero. Eko purani iyaro, ipalenna sipengeng limatta, okkoro nangnge onroanna. Engka to makkeda palette i cedde lokko ri kirinna, apa inaseng ko purai itaro, ko na pertamai mustakmal ni asenna, aja na iyaro purai ipake, ipake. Palette si cedde. Manu engka mana je lo penjelasanna tu macata panrita, Pak, luar biasa. Mi ko makkue melo yakuri maneng, silakan ya. Nah, jadi palette i cedde, ko pura ero, palengesi pada ko to mariolo. Nappa selanjutnya, iyaro lekke'na lima atauwe, rapai okko paleppong lima akirie. Ya. Lima atautta itimangngi okko lima abiota. Ya, purani? Ya, itimangngi lima atautta okko lima abio. Gettenni lo monri. Gettenni lo monri lettu sikku. Eko lettuni sikku, tatapenre'i lai yase. Tapoppangngi limatta yero kiri. Tapoppangngi limatta kiri, kan nangnge okko lengengngi. Igetteng lo monri ku tujunni sikku e. Makke penre'ni okko, nappai soro lai yolo. Lettu okko pergelangan. Jadi siddi lengeng, siddi moppang. Purani ro di? Iya nangnge moppangnge, iya siro ipalengeng. Kirie lengeng. Berarti monri aga si kirie? Monri ase, mantap. Monri ase, monri awai kanan. Iya siro kanangnge igettessi lo monri lettu okko sikku e, nappai penre si sorong selesai. At-tayammumu darbatani, darbatun fil wajhi wa darbatun fil yadaini. Iyaro tayammengnge akkadua ipalenna limae, okkoi rupai assapuang, kemudian okkoi kedua tangan. Iyanaro penjelasanna tu maccata panrita, tentu melalui Nabi sallallahu alaihi wasallam, makkuiro carana narekko tu mattoya matayammeng, narekko de gaga laleng tu majjenne. Iyanaro yala alasan apa itu matayammeng, de najaji, Pak, makurang wae. Kamu tu pembahasanna, aga nasabari tu matayammeng, ini, ini, ini. Tapi malape lah, de ko baca maneng iyaro. Yang jelasnya karena air tidak memungkinkan untuk kita berwudu. Iko purani iyaro sempajang. Tabici-bici seddeta iko imang saba. Iya, makmum. Maka de seddeta, iya, biasa imang. Ini nah. Yang jelasnya, yang di sebelah kiri itu biasanya imam, yang di sebelah kanan makmum. Jadi tellu kadera, eppa tengngana, tellu si, tellu, eppa, pitu, pitu tambah tellu, 10, 10 tau tudang lokko kiri kanan, 10 tau. Nappa 60 na lokko liu lo munri kali-kali ni. 10 ikali 60 na tennama lebbi pada tu tauna nalutturang. Manakka manama kuatar nama 60 na kilo siddi tau. Kade pada tu i, baranna nasa ta 20 mana kilo. Lisu pi matu nappa 70 kilo. Magi na 70 kilo, nasaba yalengngi kopor, ini mana i kopor? Magi ni mana? Apa de ji gaga cedde ladde menalai. Jadi ni mana? Anu mau ko ni mana kalau pada ri kappona. Engka tu kanan, engka tu kiri, engka tu kulakka, engka tu nasuro-suro ngaji. Iya, na pada rippa. Baik, lepas dari itu. Jadi, iyanaro yaseng mattayammum. Jadi, ku pura mattayammum, usalli fardal maghribi majmu'an ma'al isya'i jam'an taqdiman raka'ataini. Iko jadi ditta adaan, iya ko imaki imaman, iko makmuki makmuman, idi mani pile telluero. Yang penting aja tabberejama takkada-adaan. Yarega makkuki takkada imaman. Iya ko de tisseng mani, artinya, iya, an-niyatu mahalluhal qalbu, an-niyatu al-qasdu, an-niyah al-qasdu, yasengnge niat akkatta, akkatta, aga yaseng akkatta, elo, aga pelo, meloka makkoe. Maraja ko senna Puang Allah Ta'ala napahang aga tapelo, bapak-bapak dan ibu sekalian. Meloka massempajang magaribi upasibawa issa, dua rakaat nasaba makkasarang. Ya. Tapi aja na magaribi takassarang. Kada kamaki bagi dua pale sempajang, tasi disempajang. Issa eppa dua, assara eppa dua, subuh dua siddi, magaribi tellu siddi siddi. Iya pasibawae, iya puncuki hanya yang empat rakaat. Baik, Bapak sekalian. Alhamdulillah, selesai. Kalau sudah selesai sholat maghrib, sholat isya, aman nih Bapak-bapak sekalian. Jeda waktuta untuk nanti kewajiban sholat ini adalah beberapa, mungkin sampai 7-8 jam ke depan. Nasaba proses di bandara di Jeddah, kemudian, apa namanya, perjalanan dari Jeddah ke Madinah kurang lebih 5-6 jam baru kita tiba di Madinah. Saya khawatirnya kalau nanti jam 10 malam kita mendarat di King Abdul Aziz, jam 10 malam, katakan subuh jam 5, jadi tette 10 wenni, tu lettu tette 5, siajjang iyaro tette 10 wenni lettu tette 5 subuh. 10, 7 jam. Ai, misalnya dene dadi sempajang subuh ko Madinah, ko masigi e. Kalau situasinya seperti itu nanti, da' ma yuribuka ila ma la yuribuka. Natuntungi Nabitta, aja ji saba nairo gaga tuli magirang-girang, tuli makira-kira, maraguka, ko de mumelo radda atimmu, salai iyaro, iya matennangnge atimmu sedding mujama. Ya, aja ni maragukangnge. Jaji, iko makkero situasinna matu, kita ragu, depa natama subue, naisalai Jeddah, ternyata yakkitaurengngi narekko lettuki Madinah matu, eleni, maka insya Allah di perjalanan antara Madinah, Jeddah dengan Madinah, kita singgah di salah satu masjid yang ada untuk melaksanakan sholat subuh. Alhamdulillah, lettuni Madinah Al-Munawwarah. Alhamdulillah. Weh, Bapak Ibu, syukuruki. Idi'na natuju haddese'na Nabitta, "La tusyaddur rihalu illa ila salasati masajid." Ya, ilal Masjidil Haram, wa ila masjidi hadza, wa ilal Masjidil Aqsa. Aja takirang-kirang, aja takkarisu ladde mana na engka dalletta talao mabela, lao Australia, lao Eropa, lao aga, lao aga, na depa nengka talao Madinah. Na idi'na, nadapini di wettue lettu ri Madinah. Alhamdulillah. Insya Allah. Niga pole ni Paruk e? Megani. Tapi purani lettu Madinah. Engka lalo ka pole Malaysia, diperlettu Madinah. Jadi we hebat tete, hebat tu sabae. Alhamdulillah, depa nengka ulo kampong mabela, takko jokka ka mabela, tappa masigi'na Nabitta wattuji, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Ini tidak berarti kita dilarang untuk pergi ke Madinah, pergi ke Palu, misalnya ke Kendari sebelum ke Madinah, tidak. Ya, maladde to mena Nabitta, makkeda kaki lala'na iya. Iya, melo ko lo, kalau lo Madinah, masigi'na Nabitta. Sebab engka to ayat Al-Quran, wekka tellui napau Puang ilalenna Quran, "Siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul kafirin." Jokka-jokka kuri permukaan bumi malligue pada pancaji Puang Allah Ta'ala. Bara' muitai tanda-tanda kuasanna Puang Allah Ta'ala, bara' muitai, oh, makkuani biasa orang-orang yang pendusta yang merusak bumi ini, nasuruki Puang berjalan. Ya, aja na tetu monro kampong kampue. Alhamdulillah, Pak. Jadi passurang tu Puang jokka-jokkaki salah satu kampong. Masya Allah, Masya Allah. Selesai ni kampong, we, takku. Masigi nana Nabitta yattujui. Oh, subhanallah, subhanallah. Niga engka kampong mabela pole nalawi sebelum iye, baru-baru iye. Nappa melo Madinah. Jadi pegang lo kampong mabela, mau jumpa ndak itu pernah kalau gangka ke pole Agustus itu kemarin. Alhamdulillah. Baik, Bapak sekalian, saya hormati, saya muliakan. Insya Allah masih Puang Allah Ta'ala, kalau hari Sabtu kita berangkat, maka kita akan sampai di Madinah pada hari Ahad. Insya Allah. Hari Ahad. Tanggal 12 Oktober. Aga naipigau okko Madinah, nomoro siddi, iyanaritu iye nangnge pappepaccing dosaewe. Agaro sempajang. Kega ri massempajang? Masigi'na Nabitta. Kakillani ya. Kakillani. Ya. Kakillani lo massempajang ri masigi'e. Aga pi mepi okko Madinah, insya Allah engka to yaseng massiara lo Raudah. Mudah-mudahan lancar, amin. Mudah-mudahan lancar, amin. Mudah-mudahan lancar, amin. Magi nakatellu pakkuling iye, sebab karena ramainya penduduk bumi ini menuju ke sana, kelabaka bani je panitia, kada aga je igaurang iya gagawe na dena pembuluh darah atau kue. Sehingga terakhir ini sudah banyak grup-grup umrah yang tidak sempat masuk Raudah karena panitia sulit lagi untuk mengatur. Mako mani kasi batena. Cau siokko siddi de namampang lette si lokko ciddi, de si napusai tongeng akkala panitia ko kerwi muka maji to makkuai ganna. Nah, iyana kanja'na ko to magguru makko, ripahang makko kada uwe. Jadi, biasana narekko lettuki Raudah, ya, itu hari pertama atau paling tidak hari keduanya kita dibawa ke. Mudah-mudahan lancar, sekali lagi kita doakan mudah-mudahan lancar ya. Loki Raudah. Iyaro ko Raudah, itu pun sampai guru Ustaz Kamil pertemuan yang lalu, di situ ada tiang-tiang, di situ ada, ya. Tapi yang paling penting ialah, kata Nabitta, "Ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil jannah." Ternyata engka suruga napallino Puang Allah Ta'ala sebelum suruga esso ri munri, iyanaritu Raudah. Antarana bolaku sibawa mimbarakku adalah taman dari taman-taman surga. Makanya banyak orang mau ke sana. Oh, ternyata taman-taman surga ini. Kita akan diantar ke sana. Jadi nanti ibu-ibu ada spesial yang mengantar ibu-ibu ke sana. Kalau bapak-bapak, insya Allah ada juga. Alhamdulillah, pada kesempatan pemberangkatan kali ini ada dua yang dampingi ki ini. Ada gurutta Ananda Ustaz Kamil nanti, saya juga insya Allah berangkat. Makkutana kamaki makkeda, gurutta Ustaz Kamil ji usana teppu Pak Haji, minggu riolo para de nalao alena. Hei, di itu kan deh. Lo matukka tu. Napurani Pak Upau, Upau majaku ile, Pak Micu Putih, de upasipulung tau, narekko de usibawangi jokka. Iya, panu-pana, na gurutta Mister Kami jokka, na Ali mi jokka, ilepa mi cukup tena suka mappake. Apapun. Selama insya Allah sesuatu, kalau faktor materi ndak usah dipikirkan. Yang penting, siddi tau man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi wala yanqusu min ujurihim syai'a. Nasaba nigi-nigi tau jellokengngi pattuju tau wello pigau deceng, napigau'i, nalolongeng appalang. Mappalangngi tau mappigau'i jellokengngi, malolongeng ti appalang tau majjello. Insya Allah 22, 29 matu iya ulolongeng. Sibawa gurutta Sakami. Pa 22 iya. 22. Pemberangkatan yang lalu 32. Tambah satu, 33 dengan saya. Ini 28 jamaah, dua pendampingnya, Masya Allah. Ya. Nanti sampai di sana ada lagi satu. Alhamdulillah. Jadi matu ko kiro, iya di matu ibadah ta makkuaki, akkuaki. Matu ko pura tatosi na urus iya ko kiro. Meloki mani we siladani imerri, siladani siu gawe. Insya Allah ada nanti panitia itu, ada nanti yang layani. Apa ku iya to melo dampingki, Ustaz Kamil to melo dampingki. Namo siu na kupurna yang tara na lemah ya, ko iya mana to de na gaga pa. Yang penting sehat-sehat. Amin. Sehat, sehat walafiat. Bapak sekalian, jadi Raudadi, sekali lagi Bapak sekalian, mudah-mudahan bukan kita grup yang batal, yang tidak mendapatkan kesempatan masuk Raudah. Ya. Tetapi mudah-mudahan kita termasuk grup yang mendapat kesempatan masuk Raudah. Amin ya rabbal alamin. Karena Raudah itu luar biasa, Bapak dan Ibu sekalian. Nah. Jadi, biasa kalau pagi ibu-ibu, sore atau malam bapak-bapak. Biasa juga kita ko tette 3 na assara, tette 2 kurang 15 waktu pertama. Karena seperti itu, seperti jadwal pesawat. Iko tette 3 wettutta sadia memang ni tama antri ukur saliweng sebelum tette 3, karena pas jam 3 sudah harus ada di dalam. Itu sudah tahu, 10 menit ilalang itu, tapi 10 menit, akka de nomo kamu kepada ilau dan pada lettu, akka de itu. Jadi, tetapi sih nasa guru tosa kami don reo, tapammula memang ni mampu. Aga kuingi mete lodong ukur. Ya, ada begitu kan? Jadi, tapakessing memang ni. Ada ko matu memang lodong ukur apa? Aga kan? Ukur dah. Ya. Karena sebentar waktu tak di situ, karena banyak sekali orang mau masuk. Termasuk kita, insya Alhamdulillah. Terima kasih Allah, syukran ya Allah. Sitinaja tama ki lettu ke rumah orang matu, sujud syukur ki. Puang, seumur hidupku massempajang ku kampong, massempajang ku bolae, massempajang ku masigie. We, takko engka mana umur adisinga, dalle belenga, nawedding wattampareng lokkoe. Sujud syukur, tundukkan kepala yang penuh dengan barang-barang berharga semua ini, tunjukkan selurus dengan kaki sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kita berkunjung ke Raudah, Bapak sekalian, nanti supaya mantap itu, kita menjelang berangkat ke Raudah ada meeting sebelumnya, diarahkan dulu bahwa kita begini nanti di dalam. Semuanya sudah tertata dengan rapi. Baik, sekalian, kita di Madinah Al-Munawwarah. Madinah Al-Munawwarah. Ya, biasa narekko pole tauwe massempajang subuh, Pak Ibu, ya, seperti saya ini kebiasaan saya, iyako maddoje ka ko wenni cakkeruddu ka ko ini. Pak siwenni, maderri ko poleki massempajang subuh tu pura sarapan. Itu lo naliu-liu kuranjangi. Begitu siruntu kepalae sibawa angkangulungnge, iya tona. Patau tekko loko ka kasoro empu'e. Kita katappala. Macawe pasi matu loro, siap-siap menuju ke masjid untuk mala sipallobo dosae. Iye wekka sisebbue ipegau okko ciceng okkoro, Bapak dan Ibu sekalian. Jadi di hari-hari, berapa hari kita di Madinah itu sudah ada jadwalnya. Ya, di Annaba juga ini karena Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Jadi engka to lino, engka to akhirat. Aja na akhirat bawang degaga lino, aja na lino bawang degaga akhirat. Lebbi-lebbi pa de to gaga lino, de to gaga akhirat. Makanja engka lino, engka akhirat. Aga wakkattai, okkoni Madinah kanjakanna melli ole-ole tauwe. Tappa engka bicara. Iyaro hotele tayonrie, okkoi ri janna Masjid Nabawi. Na iyaro pabbalu e kaminang mega, okkoti ri janna Masjid Nabawi. Jadi ri janna, ri janna. Oi, sicawekang iyaro. Ri janna, ri janna. Tapi perlu mitu pudangi makkeda, iyako ko ri janna, ri janna, pintu saat 338. Mungkin kita di 338, mungkin 92, 93. Ya. Kalau kita sekitar pintu 293, lettu 338, siaga pintu iyaro. Insya Allah jelasna, jelasna, insya Allah ri janna masigi e nonri hoteletta, ri janna to nonri iyaro. Ini mitra Citra Televisi yang siarkan. Apalagi ada di YouTube. Semua yang kita sudah laksanakan di sini itu ada di YouTube, ya. Buka channel Annaba International Sidendreng Rappang, itu pasti kita dapat. Semua kegiatan Annaba dari tempo dulu sampai sekarang, Annaba tetap bermitra dengan Mitra Citra Televisi, ya. Kumeki mitai, wenni Selasa, wenni Arba, wenni Kamis, jam 8.30 malam. Baik, Pak sekalian, jadi iyanaro melo ki ko Madinah, melo ki lao Rauda, melo ki massempajang lima wettu, iya pale kotang ko, iya pale kotang ko engka wettu, tulo jokka-jokka, tulo jokka-jokka saliweng, massea-sea unta, magguru-guru, kada, oh, makkua Nabitta sallallahu alaihi wasallam rioloe, manguntami pole Makkah lao Madinah. Kalau ada waktu dan memungkinkan untuk kita berangkat. Bapak dan Ibu yang saya hormati dan saya muliakan, tette siagani, meka seddi engka mopa esso tapake talettu bolata. Jadi, mudah-mudahan manessani jolo e lettu ni Madinah to. Aga ipigau ko Madinah, ida sempajang. Nah, kamu pecedde, iya pecedde, iyanaritu poleki massempajang subuh, langsung ni tu manre ele ko restorangnge. Iya ko tu pole na massempajang loro, langsung ni lo restorangnge, ai pegau to manre. Iya ko poleki massempajang issa, tu matterrusi lo restorangnge, tu losi mamma. Jadi tiga kali sehari semalam. Manyameng tu nyawata ibu-ibu, insya Allah de tagi sauri matu ko tanre. Iya, engka gurutta makkeda iya, tadi memang nasa di lo umrah pemakin. Makanya paling nyaman tu lo umrah de tu ge sauri, di nomor cari mai beli tu mabisa lima melo manre. Pura siki manre, tala bampiring, ukurna salai. Weh, makanya pale kaja tu mako. Gimana aku ke kampung yang berkaca apa nih? Iya, iya. Insya Allah jadi pensiun nanti. Yang saya inginkan di sini simanengi ya. Ya Allah, ya Rasulullah, aku tinggalkan segala-galanya. Tidak lain dan tidak bukan untuk, ya, siarai Rasulullah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, massempajang, makkoli-koli ku masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, meloka lao Raudah, dan hal-hal yang lain akan kita laksanakan di Madinah Al-Munawwarah. Insya Allah, de'pa naisinggung mengenai umrahna. To? De'pa. Baru sekilas, minggu pertemuan yang lalu disinggung oleh guru tasa kami sekilas. Insya Allah, sekali lagi saya ingin ada waktu tentu sampai kita ke rumah ta. Nanti di Madinah diupayakan maksimal membahas tentang bagaimana kita berumrah, bagaimana kita tinggalkan Madinah setelah seluruh kegiatan, rangkaian kegiatan selesai, baru kita diundang untuk pertemuan aga ipigau kutu melo laksanakan umrah. Cocok ni ku makkuro tasedding? Cocok ni? Iya ku cocok ni, makanja itu. Iya ku makkedaki tambah-tambah cedde, makkedaka iya aja nampettang itu aku berkata. Sekali lagi, mari sini, di mana ini? Alhamdulillah Rabbil Alamin. Insya Allah, sediani hoteletta, sediani otota melo ipake mondar mandir, sediani iyaro guide, iyaro engkae melo padampingi ko rusukeng iko porta. Sediani, sedia manenni, sediani pasporta, sedia laloni visata. Alhamdulillah. Namo engka paspor, engka tiket, sedia hotel, sedia aga, ko de nassu visae, jangan mimpi berangkat ke Mekah Al-Mukarramah. Ya, masalah visa, malampe to bacana iyaro, cedde urampengekki, makkada engka yaseng visa haji, engka to yaseng visa umrah. Iye pake matu idi iye visa umrah. Iye iko loki haji umrah toni, dena tu lo umrah haji toni, patania wettun, dena pada indo logo, makkada wettunna, tau wettunna, logomu sapparang. Aja mulisu mai berigaga muruntu ya. Jadi, anu je rume ponnangnge, makkeda engka tau riolo, riolo de namitta ladde mo, mulai sitaung mi, dua taung mi lebe, visa umrah napake mi lo toni lao haji. Makkeda pemerintah Arab Saudi aja, de nawedding makkuatu cappo. Kelasi ko senna makkitu cappo. Ke paspor mo, umrah, siara, maka me ko lao haji. Mancaji lisu maneng, maddatu apa? Maddatu. Iyaro 2024, sisenna lo kampongnge. Pada ni iyaro passompa ini sulo, nampa lo manonton bioskop. Melli siddi ko, melli siddi karcis, pabbalue. Laoni ko pajagae. Nasope pajagae ro karcis na tanranna wedding ittama. Makkeda mani passompa inco na pakariawa tokka sa iye. Masa ge, wai, lao si melli karcis pema. Tellu karcis nalli. Sisenna lo kuruki mi mampiti mi lo tama. Nasope petugas e. Penya kada kamu padua. Aga jero ni ponna makkoro. Iyanaro nangnge, polewi 2024, melo haji, na de najaji haji napa, saba de natama Arafah. Lisu lo kampongnge. Ah, maka mopai kadiku. Meka lo haji purada. 2025. Sisenna mana melo haji purada 2025. Allah, namo luttu na lo Jeddah ditto. Iyanae, jangan ikuti hawa nafsu. Musuh yang paling besar adalah melawan hawa nafsu. Kerjakan yang tenang, ya, kerjakan yang tenang. Karena agama ini Allah turunkan kepada kita untuk kita jadikan sebagai obat penerang hati, penerang jiwa, Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Saya kira ini yang kita dapatkan manasik pada sore hari ini. Mungkin ada penjelasan-penjelasan sedikit ya, tapi ya. Apa yang bisa jelaskan? Ma'asyiral muslimin wal muslimat, dhuyufullah, dhuyufur rahman yang kami hormati, demikianlah manasik kita pada sore hari ini. Jadi, sebelum kita pulang meninggalkan tempat ini, yang pertama tadi bahwa Irennuangngi engka okkoroe kantoro'e hari Sabtu jam 5.30, setengah 6 ko dicaui. Jadi sebelumnya itu hari Jumatnya ditungguki antara jam 4 sampai jam 6 sore untuk bawa koperta. Hari Jumat, insya Allah. Hari Jumat. Engka tonangnge makkutana, makkeda engka tanda-tanda ko koperre, insya Allah ada. Oke, kita akan bagikan. Jadi caranya itu dilaminating. Untuk apa? Siapa tahu matu memang ibaratnya dan tidak ada tanda-tanda lain, kita bisa pakaikan yang itu. Oke? Iya, jadi nanti tasiorang ya kuro yase'na koperre. Tasiorang ya kuro yase'na koperta kan, dua koperta kan. Nah, jadi kopiannya nanti ini tasimpanmi di koper kecilta satu, yang aslinya tasimpanmi di koper besarta. Tiga sisanya taparakaini, tapake ko meloki lisu matu ko dicau di melo buang. Apalagi yang sudah mengubur bisa ambil bajunya sebentar di bawah. Oke. Tasio ibu. Iya, antara iya sore Jumat pura assara, itajeng pura assara sampai jam 6 sore. Koper loppota. Kalau seragam itu biasanya laki-laki pakai celana gelap, terus atasannya batik, baru pakai songkok. Kalau perempuan, Ya, untuk perempuan yang menjahit model gamis, tinggal ditambah jilbab kuning yang dibagikan. Yang menjahit model kardigan atau model rompi, dalaman hitam, jilbab kuning, tambah baju batik. Oke? Nah, iyaro jadi iyaro mammodel gamis e, tambai mani, Pak, jilbab kuning. Iyaro mammodel kardigan e pakai dalaman hitam, lalu jilbab kuning. Insya Allah. Oke, sejauh ini masih ada pertanyaan? Itu dengan apa? Demikianlah pertemuan kita pada sore hari ini. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan yang ada. Marilah kita menutup acara ini dengan bersama-sama membaca Alhamdulillahirabbil alamin. Amma yatasaalun anin naba'il azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.